Ntau na, tsuab tso kiag no ces peb yuav noj ntag na. Tshuav tus os thiab. Saib tus os saib puas tau siav na. Thiaj siav, nqa los txhob puas tau siav. Daj nruv na, tsam no na. Ua siav na, nqa mus txhoov ua na. Koj tias ua siav li cas na. Tsis yog nas kos tias yog nas kus. Nas kus. Siav na. Tsam no ces npaj noj na. Lauj tag thiab no. Ua, qab kawg, peb tus ua no. Tus no mas yog ua tag tag na yom. Yog tus no ua tag tag. Pliag peb saib ko taw os na. Npias na. Tsis nqa kiag nws os ntawd los tso hauv tso ne. Kub na, txiv yeej kub na. Twb ua tsis tau txias li lauj. Kub tuaj mas yeej tsis txias li. Ua, kub dhau ni. Muab cov tuj los ua poob tag na. Ntsis tseev khawv. Muab pab qhov tuaj. No ntshe ib tug ncej puab leej twg, ntshe tus poj qaib. Ub, cov rab riam ntse luaj. Ub, cov no tseem tum tum mauv na. Ub, không ăn được chứ. Ăn được. Qhov no tum mauv ni ne. Nej tig noj tsis tau, yog oob yoob. Ăn nửa hết, một tí hết sạch. Ub, thaum peb hais li ntshai los xav xav lawv thiaj mus pob. Peb tias os yuav siav ib co yuav mus tsev li. Nyaj lawv tsis yuav peb lo lus ko, peb hais peb cov. Lawv hais li ub xav xav ntshai os yuav siav ntshai peb mus. Lawv tus os yuav siav. Cov tsis siav na. Ub, cov dej muab khaws mas. Đây. Ub, qaij os. Kho kho rau mas. Nco qab saib xwb. Ub, tshuav os lub plawv los puas lub na. Lub plawv nyob puag no twb siav mog, nej hais tsi na? Ne. Kuv daim looj tev twg lawm? Yog sab twg ne? Xaiv, kuv nyuam qhuav dua. Ua, cov kub luaj kub. No yog kua ntsws ntag li. Kua ntsws na. Tsis qab ntsev ua xav. Tab koj pleev nws twb qhuav qhuav li. Tsis nco qab. yog tus ko yog nws tus txawv os, tus ko yog tus quaib. Ua niam ab tsi neb niam yawg ntawd hu cas ne? Xeeb Yaj. Xeeb ne. Ab tsi no. Hais lus rau lawv paub, lawv paub tias koj quaib. Tsis yog hais koj, koj quaib puas tab koj hais lus ne. Hais koj no twb hais koj tag los hos. Tab koj hais lus. Mas los koj kwv caiv tias koj hais koj mas. Tau, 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 tau. Los tsuj los ua tom ua tag hais. Ua no, ua no yom. Ua tas twb hais tias kom. Tsis liam li, hov no ib ntsis thiaj tau xuas tes sw hauv lub yaim no. Li no mas na na kom lauj de kuv ntxuav tes. Thiaj mus ntxuav ntxav. Ntxuav yaim. Poob peev. Cas nej ua cas tsov tom no ntsia kuv zoo neb cas qees li, poob poob iam xwb. Koj twb yog tus tshuav ces peb tsis hais, peb tso diam muag. Siav peb noj na. Siav lawm. Sav na, cov no na. Siav na sav. Cov no sav na. Cov no peb noj na. Haus npias xwb, txhob haus cawv, haus cawv sab them. Tau na, los peb noj na, peb haus npias na. Los los, los los ob tug phooj ywg. Koj tias koj tuaj lawm. Kuv mam ua tus tuav. No na, cas sawv daws nrog peb noj na. Cas muaj plhus thiab. No.